E' notte nella valle felice e laggiù nel minuscolo mulino bianco il piccolo mugnaio sogna di conquistare il suo grande amore Oh, è cotto! Questa volta ce la farò! Uno squisito tegolino, la luna piena, un ultimo tocco di crema al cacao e una serenata Bella Clementina arriva il tuo cal... tautore! Toh, un tegolino a quest'ora! Che dolce pensiero notturno! Squisito! Ma lui dove sarà? Oh mia bella Clementina! Peccato però l'umidità! Accidenti all'umidità! Ma è già innamorata e con i miei tegolini alla fine... sì che mi vedrà! Tegolino del mulino bianco, una golosa merenda con tanta crema al cacao